Islam hoóde yián honó rosmo rewajor nam no. Islam hoóde yián nomás, ruza, héndilla hoekkán gonar ebadotor nam no. Islamore hoekkán gonar ebadot loi tofsir gorón jahiliyot. Ebadot, siyasot, tejarot, torbiyot, aramiyot, somaj, iín bekkúnor uggúa complete system. Boni Adome samna óiye de ze honó muckilor hól tuaitó sailé, aiyó añára kúli sai Kuran Córif ar Hádis Córif. Ar hodin dua kobul óibar asbab ókkol, dua kobul óibar reason ókkol. Ek nombor or maze repentance to Allah, dua goríbar somot maze Allah taalar hañsé touba gorón. Dui nombor or maze halal hamani takón. Honó uggúa maincé zodi haram hamani take de óile híbar dua kobul no óibo buli aró hoiyé. Tin nombor or maze Allah taalaye ze hodún faraez añárar hañsé diyé de, e faraez híinore adai gorón. Allah taalaye añárar hodún zimmadari diyé, nomaz forón, ruza dorón, yáto oinno hodún wajibat, ziín thaimor uore wajib bone, héndilla hodún wajibat asé, e híinore adai gorón. Sair nombor or maze munaseb thaim ektiyar gorón dualla buliyóre. Ar adabor sáñte dua gorón. Ek nombor or maze touba gorón. Kiyólla uggúa manúic zodi gunar maze duippá tákile, híbayó gunar maze duippá táki goi, ontu abar Allattú magile, íba useless. Tuáñttú gunattú luthiyai baade, Allar hañsé touba gorí baade tui maga foribó. Allah taalaye hoódde, ó gunar maze eseraf goijjó de manúic ókkol, gunar maze bana guná goijjé de no, guná yíanoré eseraf goijjé. For example, uggúa maincé ekkán córab hár. Córab fán zodi mosítor bútore zai háile, iín ebbere gunar maze aró eseraf gorédde yá. Hítararé dó Allah taalaye hoódde, "La taqnatu min rahmatillah." Tuáñra Allah taalar rahmotottú dure no óiyo. Tóile manúic uggúa zeén guná goríbo gorók goi, zeén naformani goríbo gorók goi, Allah taalaye saá de ki híbaye touba gorí rastar uore aiyón. Allah taalaye híballa toubar dorza kúli raikké. E touba goríyore tuñí dua gorón, yián óiye dua kobul óibar sobobor bútore. Tuñí gunát duippá táiba, ontu dua yó goillé, ontu sóle marat asó, ontu faní yó dhalat asó, éilla óibo. Foila cúrut touba, dui nombor or maze halal hamani, dua kobul óibar asbabor bútore. Tin nombor or maze faraez ókkolore anjam don, yáni faraez ókkolore fura gorón, wajibat ókkolore Allah taalar ada gorón, munaseb thaim ektiyar gorón. Dua ferot dibar hodún sobob ókkol asé. Dua ferot óibar sobob ki? Allah taalaye kobul no goríyore wafes di felaibó. Ek nombor or maze illegal income, yáni najayez hamani, haram hamani. Gunar maze duippá tákon. Allah taalaye dua kobul goríbo no goríbo yíanor maze cók tákon, sóhi iman no tákon, yátoba dua goríbar somot nizottú confidence no tákon. Ó Allah, tuáñr mone hoilé do hén, héndilla goríyore confidence sára dua gorón. Ar duar maze hódor baáre zon goi, yare añí hobbar hoiyí. Duar maze hódor baáre zon goi sairgán. Najayez hamani, gunát duippá tákon, Allah taalaye kobul goríbo de híanor maze cók tákon, yátoba Allaye dua, Allah bade ar honikkiye dua kobul gorí fare de héndilla biccacor maze cók rakón. Yá bade dua goríbar somot maze hódor baáre zon goi, nizolla no háre de héndilla cizor dua gorón. Oke, ahérettu ibá uggúa hádis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, uggúa maincé, uggúa mumine dua goillé, dua honódin ferot no. Zodi íbaye sóiyi gorí dua goijjé de óile. Te dua ferot no óile ki no? Allah taalaye tin dhoilla gorí óre duare kobul goré. Ek nombor maze tuñí ze cizore maiggó yían zodi tuáñlla munaseb ódde óile Allah taalaye yían tuáñre dibou. Dui nombor maze tuñí ziyán maiggó yíanoré no di Allah taalaye ekkán tuáñre dhoóñr musibot buraittú basaibou. Tuñí maiggó de tuáñr códorir maze laf óibolla. Allah taalaye keén goijjé, tuáñr códorir maze laf no óiyo, kintu dhoóñr ekkán gunári óibar accíl, e gunári yíanottú basaiyé. Héndilla ibá dui nombor. Tin nombor maze Allah taalaye tuñí ziyán maiggó yían tuáñre duniyait no di, ahérator maze yíanor bodola hodún tuáñre ajor dibou. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor maze dua kobul óibar tinnán torika deháiye. Noóile tuáñre ziyán maiggé yían dibou, zodi Allar hékmote yían saádde óile. Tuáñlla, tuáñr zindigilla, yíanor maze zodi Allah taalar hékmotor mukálef no óile yían dibou. Dui nombor maze Allah taalaye tuáñre bálai yíanor bodola oinno ekkán buraittú basai dibou. Tin nombor maze ahérator maze tuáñre ziyán maiggíla yíanor bodola maze oinno ekkán ajor diyóre ahératólla rakí dibou. Hétolla tuñí zodi tuñí dua magi baade hé duar kobul e duniya yíanor maze no dehó de óile yían na ummid óibar kessú nái, Allah taalaye yían buza foribó de, noóile tuáñre honókkan musibottú basai, noóile ahérator maze yían tuáñlla óre storage or maze raikké, gudamor maze raikké Allah taalar. Toi ere zin thaim hoiyé hás goríya, thaim hí mani yían no thaijjó de ki añára yían oinno thaimor maze dua gorí de hían ni giya neki, yáni bethaimma, in zergua dua neki, no. Allah taalare inor maze ere ze torika ókkol hoiyé, ere hás gorí ze thaim ókkol hoiyé, thaim híbar bútore héndilla gorí dua gorí faillé tuñí kismot wala. Baki tuñí Allattú maibólla bóliyore, aññí Allattú maibólla bóliyore, ere honó usa nái, zetúnot mone hoó, ziyán mone hoó, limitor bútore híyan mago. Baásottá maze maincé engore, onóggua maincóttu ocúk óiye neki, yátoba nizor fuattú ocúk óiye. Ó Allah, mor fuar ocúkkán more de, en hoó. Tuáñr fuar ocúk kiyólla tuñí Allattú magor, Allar házana, héçe honó limit nái, héçe honó, yáni címa nái, Allar ocímana rahmot. Héçe tuñí tuáñr fuar yían zodi Allah taalaye musibot yátoba biyaram tuáñr gat aní di fare de óile, Allah taalaye uán ze musibottán ontú loiyóre eçí di fare, yían tuáñttú de héla félai no fare. Hámaha fare. Tóile Allah taalattú yían magó de, ó Allah, mor fuar biyaramoré dur gorí do, héilla biyaramottú moreyó basó, duniyar walareyó basó. En huá no foribó, Allah taalar rahmot héilla boundarir bútore dhul boijjá no. Allah taalar rahmotor honó címa nái. Ziyán magiba, háili mago, beci gorí mago, dhoóñr gorí mago. Baki uggwá limitor bútore. Ar dua magibar somot ze Kuran adde hádisor maze hodún hás hás dua ókkol asé. Eilla mogferator dua, hajotor dua, imanor dua, jonnotor dua, jahannamottú basibar dua, eilla hás hás dua ókkol asé. Híinor zodi mani buziyóre dua magi faijjé de óile aró behétor. Yátoba híin, yar age honó nobi ambiya ókkole maggíl de dua, yátoba Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cíyai diyé de dua, yátoba Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize maggíl de dua, mesalot tuló añára en hoiya, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة." Híba uggwá dua zibá Kuranor maze aiccé. Héilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beci dua maiggé de asé, "يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث", en hoiyóre Kuran adde hádisor maze ze sentence loiyóre, ze composition loiyóre ziín aiccé, e híinore magi faron aró bála. Kintu mani buziyóre magon sa. Kiyólla dua hoódde híyanor maze mani buziyóre magon, yíanor maze aró tuáñr dil házir óibo. Yá tuñí Arobi ebarot hodún foror, éçe ki hoó tuñí hoi no faro, tóile Allattú ki magodde? Héçe ziín asé magodde eri. Mot hotá, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis mutabek, dua hoódde yíane ebadot. Dua hoódde yíane ebadot. Ebadot mani dua. Ebadot mani Allaré dhahon. Allaré dhahon mani dua. Hétolla dua hoódde yían, yían óiye de ki Allah de bandar dormiyanor maze relation. Ken? Allah Taala torfóttu añáráre banar, solar, banar, marer. Yar bade añárar torfóttu Allar hañsé añára magon, Allaré dhakon, yián añárar zimmadari. Allah Taala añáráre salon yián Allah Taalar héçe hottú, kintu añárar torfóttu Allah Taalaré dhakon, Allar hañsé dua goron, Allar ebadot ókkol goron. Kiyólla duniyait zedún ebadot ókkol asé, iín ó generally hoitó sailé, am bábe hoitó sailé, iín ó dua ókkol. Allah taala e bekkúnore dua Allah bóliyore toufik douk. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.